Djabièrnè, dia 24 di yüni, nos ta selebrá Dia di San Juan, mihó konosí komo Dia di Deragai. Segun historia, e selebrashon di Dia di San Juan a kuminsá na Mèksiko, despues a sigui pa Guatemala i Venezuela. Di Venezuela el a yega Aruba i na Aruba ta selebrá n'e mesun manera ku na Venezuela. Na kumsamentu tabata tin un fiesta di kosecha di indjannan ku tabata habitá akinan. Nan tabata gradisí nan diosnan pa un bon kosecha. Despues di tempu a bin kombiná e selebrashon di iglesia, e nasementu di San Juan Bautista i asina selebrá nan fiesta di kosecha riba 24 di yüni. E tradishon tabata pa kima resto di kosecha riba dia di San Juan. E kunukero tabata selebrá kosecha bon i kore ku fuku di kosecha malu. Un di e maneranan pa kore ku fuku tabata kima produkto ku a resta di kosecha bieu. E produktonan aki tabata kadushi, tronkon i resto di maishi. Kunukeronan tabata kima pa simbolisá purifikashon i kambia suerte di kosecha malu ku e speransa ku e siguiente temporada di plantamentu lo ta mihó. Awendia, e akto di kimamentu ainda ta tuma lugar, pero lamentablemente materialnan ku ta kousa molèster den bario, hasi daño na salud i nos medio ambiente ta wòrdu kimá. E emishon di kímiko, e huma, e kontaminante tóksiko kousá pa kimamentu di materialnan sintétiko manera plèstik, taira, ta afektá nos aire, flora i founa. Nos mata i bestianan i awa ta wòrdu kontaminá i hopi biaha ta kima ophetonan ku no tin nada djaber ku e selebrashon di Dia di Deragai i esaki ta daña nos medio ambiente. Siguientemente e representantenan di Directie Natuur en Milieu, Bureau City Inspector i Brandweer ta duna un konseho. Directie Natuur en Milieu ta desea pueblo un felis Dia di Deragai. Ban selebrá ku amor nos kustumber i tradishonnan, pero na un manera konsiente i ku rèspèt pa nos naturalesa i medio ambiente. Pa e motibu aki, DNM kier avisá pueblo pa pone atenshon na e siguiente puntonan ora di selebrá i skohe pa kima. Ta prohibí pa sende kandela riba kaminda públiko. Esaki ta preskribí den artíkulo 14 di e Ordenansa di Polis, e APV. Banda di esaki, tene konsiderashon ku bo bisiñanan. Segun artíkulo 8 di e APV, ta prohibí pa kousa molèster na bisiña, por ehèmpel, dor di sende kandela i kima. Pone atenshon na unda ta sende kandela. Tin tereno di naturalesa ku ta protegí pa lei i ta prohibí pa sende kandela. Spaans Lagoon, Parke Nashonal Arikok i nos áreanan di Parke Marino ta algun di nan. E motibu pa esaki ta ku e kandela por kousa daño na nos flora i fauna. Pensa riba nos matanan di mangel, parhanan, kangreunan i otro sortonan. Un punto hopi importante ku mester tin bon presente ta kiko nos ta kima. Ophetonan ku ta konsistí di materialnan no orgániko, pues materialnan ku no tin aber ku kosecha nos no ta kima. E sushi di materialnan sintétiko manera plèstik i rùber ta emití komponentenan tóksiko den aire i ta sofoká nos fauna. Pensa, por ehèmpel, e bestianan adulto, e yunan den neishi, nan ta haya difikultat pa hala rosea. Tambe nos flora ta wòrdu destruí. E kalor di e kandela ta destruí e matanan ku ta den serkania. Tambe, e kandela por bira grandi i na dado momento difísil pa kontrolá. Komo konsekuensia, nos naturalesa, inkluyendo áreanan protegí, ta kima. Sin kita afó, kimamentu ta kousa molèster di holó i ta stroba bista. Por fabor no kima den serkania òf den áreanan ku tin material eksplosivo, manera na Wela òf Marinierskazerne òf e área di refineria. Esaki por ta un peliger pa seguridat di hende. Ban selebrá e Dia di Deragai na un manera responsabel i redusí e impakto ku kimamentu tin pa nos naturalesa i medio ambiente i salud. Cuerpo di Bombero ta recomenda pueblo di Aruba pa celebra nos cultura sin kimamento. Pero si toch bo ta bay scoge pa celebra cu candela, pone bon atencion na esakinan ta sosodé na un manera responsabel. Lamentablemente brandweer ta haña su mes konfrontá ku hopi kandelanan ku ta sali for di man. I esakinan ta hopi peligroso. E kandela ta emití huma ku ta kousa un daño na saludnan di hende, molèster den bario, nos medio ambiente, nos bestianan. Pèrkurá pa semper tin algu pa paga kandela, sea un slan di awa konektá na un kranchi, un brand òf un poederblusser. Si bo ripará ku no por kontrolá e kandela mas, yama 911 mesora. Mihó prevení ku lamentá. Algun konseho na ora di prepará un kandela pa selebrashon pa Dia di San Juan. Skohe un lugar apropiado den aire liber ku por lo ménos shen meter di distansia di kualkier edifisio, kas òf kualkier struktura eksistente ku por kapta un vlam i eventualmente pega na kandela. Midi un sírkulo ku un diameter di no mas ku sinku meter pa e keda na un tamaño kontrolabel. Pone den dje tur e material ku lo bai wòrdu kimá kuminsando eksaktamente meimei di e sírkulo den un forma erekto. E idea ta pa krea un forma manera un hooiberg i asina yena riba dje bin afó pa hasié mas grandi i stabil. Semper hasi Un limpiesa kompleto rònt di e espasio destiná pa e kandela pa esaki no por kana i amplia e kandera di un forma indeseá. Usa solamente materialnan ku ta orgániko i biológiko, por ehèmpel, tur tipo di palo, palèt, karton pisá, palu di taki, hala di koko, blachinan di mata. Idealmente lo usa e desechonan despues di kosecha manera nos antepasadonan tabata hasi. Nunka usa materialnan tóksiko i no natural ku ta malu pa salú di hende i por kousa dañonan serio, ireparable i ku tambe por kousa daño na nos medio ambiente ekológiko i ku lo afektá nos fauna i nos flora. Por ehèmpel, taira di outo i bais, bateria di outo, metalnan, plástik en general, sako di plástik ku ta kontené desechonan di kas, huishoudvuil, Bòternan, konteinernan di plèstik di kloròks òf amoniak, kadavernan di animal, etc. Etc. Mantené bo mes i tur hende na un distansia sigur for di e kandela pa en kaso ku esaki kai den otro e no spart ariba niun mirones i tambe pa e huma no afektá e halamentu di rosea di tantu hende komo bestia. Mi kier a rekordá tur hende ku sushi i kandela no ta amigu di otro, nan no ta bai. Laga nos no hasi mal uso di nos fiestanan kultural pa deshasí di nos desechonan i sushi en general. Esaki ta kastigabel pa lei i manera nos a ilustrá kaba ta malu pa un i tur. Bureau City Inspector ta deseá pueblo di Aruba un felis dia di San Juan i laga nos selebrá di un forma konsiente i korekto. Ban mustra nos amor pa nos salud, nos medio ambiente y nos cultura dor di celebra Dia di Deragai na un manera consciente y responsabel. San Juan ta bin, San Juan ta bay. Cultura bo tin cu bib'é, pero nos Aruba mester cuid'é. Un feliz Dia di Deragai!